Karib hoy dorbar bala along ha kakhatway tarik unailar jar arpaway kalapin snow bade banang kintiu shu ya karoy kapar jong katika dong kathan. Ya kani layo banya keren hinin kesngi ha kabala don rui ki jingji ikin nongkit kambat thamai. Hagan ka dorbar lajit yuba RB Shadab como president baruba Sunlight Shadab como general secretary ba LK Lapang joint secretary kiban pentulun biang yaki kam ka dorbar. Ya kani ka jingji ikin nongkit kambat thamai la sakhi do menteri rang ba barim jong ka jilla u Dr. Didi Lapang u ba Meral Bonds MLA ka nongpo ki arngut ki MDC ba Charles Marngar ba uba Balaji Rani nalor ki wek ki nongkit kam barang ba jong ka rib hoy dorbar. Kathong bah khmat jong kani ka dorbar kalong ka jingya khun ben penyo civil subdivision ya ka patar khma administrative unit nangta ka jingdon kam ben kentio kerdan ya ka eastern rib hoy bat umsning ka civil subdivision ka jingdon kam ki artli ki CNRD block ha umden bat mau hati. Hagan ka dorbar la tharu ya ka subcommittee ka bakerpang ban pej ki jing kaput bat ka asam. Tadong kong nga penpau ko yung sungu iyo ulay bahakan ni kasngi kakadway tarik dong layagos arajar arway nilala bantendep ya kajingjit ya kinukit kam kibatmai katem jongi kot kum ka constitution jong kariboy dorbar kalong license te mentakasngi ngila jitmai bat ngila IT ru mentakasngi bat ngapen pau jo sungu ya kitkot jong kariboy dorbar baro kila ai ki jingshania hanga kum presiden ru kibatmai ban simti ya kanya kakam kabakhia ban simti ya kakam kum presiden kariboy dorbar ngasutu bangadang long badang duna akil yang baro wala dang ala persyang menteri ya kikam ande ban long bude kum no yalam ngadang sutu halade ba ngadang don kam sibun ki duna aga bangadang don kamru ya ka jengerap jong kini kit khat ki badang senda jong kam tambe i Dr. Didi Lapang kumu chief advisor jongi bolongru living legend jong kariboy dorbar udang im hadu menta hadu ini kisni DMI ibala seng ya kan ya ka riboy dorbar haus nam ribusan rengkat berkijong pada seni berkiwe-kiwe bat kane kariboy dorbar minta kalak cross ya ka sanpus nakam bat nimpat la bande sibun kikam na kabanta ka riboy la sisa lang bajong kang nilayo ya kan ya ka distrik kejongi kariboy distrik hakapo kajialam jong Dr. Didi Lapang kumu chief minister kumu founder jong kariboy dorbar bat hadu mentai jong dorbar ni ngingi skam balang ba kani kajing trikam jong kariboy dorbar minangla penteng naga benta giwe islam kajing don lang jong ki lokal MLA yang ni kumu iba Meral Bond iba Jesse Marngar MDC nang tagi jong iba Jason Maulong jong ba Balajir Rani ki MDC ki baju ya treban lang ban ngi man la kapwa ni pen pau do songu yaki badai lang ba kan ji yasno kti jongki bangila man kniya ya kakam to kumu presiden ubat mai ngasim ya kne kakam dari jing sore bad ngan persyang ban le lane ban yalam ya kariboy dorbar kano kaba ngadon kabor ban le te kan kartu kan lagi poin ki bang akwa ban sim kumu ka jingkit kli hapo ka jing yalam ka jonga kemudian kong kalong ka development ki babun ki kam haka dori boy gitu kabar ka interstate border kadi ka kamu ka ba hapo kini ki kendia tayo kami sibun ka hurigura bat ngingit skam balong ba kari boy dorbar minangla bani keren ya kini ki kam kapu uju nimla urban land bakani kadi kepor haka baka klam kadon baru aku partai ngi kum kari boy dorbar ngian nginia don ben kadam haka ban pensyai syakilok ki jor ki jongi bakin sim ya kan ka tika kabalong kalat jong jingeda naga banta kajingkoi kajingkia kajongi kunjuru ngan simti ya kan ka kam hakatagur kom kabangin pin khalanya ru ya ki hima ya ki raj bal ya ki ilaka kajongi nama de lang ba jongki mangila banyo ya ka jing syar ka bakut ka suba kunjuru ya ka bakadu ya ka organisation jong kariboy dorbar kadon kam ki briu ki don ki jikit kli ki badon ki jing sofia badru ki ba IT ban train nak ban tajungka nak ban tajung ya chaprang nang ne syakmat
kadu ngai kublai ya ki kun samla jong ibaro jong kadori boy ibadang supas hakan ka HSSLC bat ka SSLC ni ai kublai ki baro na ka benta ka jingla bha jong ki bakla pas hakan ki eksamen ki jong ki bat kum juru na ka benta ki kun samla ki banyale na ka benta ki bet snap ini long kendiat ki jingkran na leng tengah kubu presiden utama yang ko ngan kerpat yai chief advisor ni bat muju Pak Meral Bon MLA juga lompo win island jikir lengkot akan ko jadi dai bat ni sini bawai naki mat ki bang iladep panya keren mene aga komiti galong na ka benta ka border issue berkasam ya aga jadi bat kane ka issue nila thung ka wai ka komiti hapo ka jingalam jo ba Charles Marngar kum chairman uba padhok nomali kum secretary oke bakan thuk sa kum ba pendrimut ki wei berikit khat bat kane ka komiti kan syong no marmar bat kan wanra ya kita jing ajing mut jongka syaka working committee makanya ka border issue kali ko wei na ki mat ki bakum kali border bar ngin hap pensin ka mat kum kong ka ngidei baniarap ya kini ki para dok para senam ke jomi ki badon kami kita kapur hari ini ke blok 2 buat kita chane cha kena para sai kini ya kini ki area ya nama kata ngin nak di bodor bar ngim shom klikti indrei ni bu ya kini ka agenda ka kamat bar ya kini ka kam nila IT ya ki bagi shom kam kloi no Kiwan rai ke report ban lengba kane ka report ke pengin yo ngin sabha ya chau chairman jong ka regional committee na ka benda ki ka kota ni bat ka civil subdivision kanang kong hi ka bangila move ka de na ka benda ka pacar kama administrative unit ka ba ka sarkar ka de ban upgrade no sya ka civil subdivision namar ka ne ka administrative unit kala ya nanti mentara life at Islam nadu ka por ka balapu akan apa bat ang menta ya kane ka administrative unit kadon haglenti ka bangi kwa baka sarkar ka de ban bu hakmat lagi kuwi ki adawa andre kane ka administrative unit ka bangi don menta hapo jong kane ka dong ka jongi ni kwa baka sarkar kan bu ka hakmat bat ru ngila draft ya ka memorandum dan mentang kita pan yang appointment baru chief minister dan lei kendu iu suang ke independence ladang iyo ladang iyo ru adin jog ika independence ngin lei kun kari bodor par ban bu iya kan kita wa ndai tangata ngila dawaru bandon sa atli ki civil subdivision kowe ketika eastern riboy kabangar ka de musning civil subdivision ngidang bu sa atli bede ki sin at develop ke bangidawa kowe ke ka mahati sin at develop kabangar ka de indian sin at develop kini kila rung hagamat ka juntawa ki jumi Snowan penpau kajing snongu na ka benta kinong yalam ki wetmai bagi boy dorbar dari sini layo pan jir ye kini nong kitam wetmai apo kajing yalam kejong i nahe doktor di lapang chief advisor jong ka boy dorbar andu seng ka usna ka spa usan kila dan sibun kinong tre ki bola tre minat top klem song thai ye kam ban budin na ka mentai ki shu ki babun apo ri boy district ni bat menta ka sni idan ha ka neka central executive committee na ka benta banjir kinong kam ki watman but ni wish all the best na ka benta I ba arbi sadap bersimti kum presiden utman klaim deklet ya iba RR sayo kedo ex presiden belum advisor menta ya kejengja inti jungki report kemudian kumjuru ya I general secretary utmai bersimti iba samlai sadap we wish all the best ya ke team baru hoy apo kajing advice apo kajing yalam jung I mahe apa lembat baru kita kam ba dakin nangla menteri khamba di buat di Bangman kumbaka moto jong kari boy dorbar ko ang batling iniang nasno pun kentu bene kapor ya gi pagba nam sok snok jong kar riboy district kabi ke jong ni bangin long teli kawe kani ke kapor ha ka bangin hab ban pen I ya ke jing ya teli adu kinong mikmat I ke jong
kinong yalam haki balang repair kinong yalam shnong kinong yalam ra ki hima ki ilaka borok kinong sibun ki isu ki bangin ang hap ni tre rekat nam ta berkenti ke tham riboy hapo ka jingalam jong i advisor jong i mahe lepang kita kinong ki kam ki bahmat ki riboy dor ba ni scam gini ki snam ki banangwan nang yok banang budin ya ki isu ki bagi riboy dor bar kelaju tre na kapor chakapor katok ni kimat ki balaju budin na kapor chakapor kum ka jing kentiu ya ka pathatma administrative unit sya civil subdivision jing persang ban budin na ka benta ban yo ya ki sin RB block ki pathatma ki civil subdivision ki pathatma hapo jing persang ban yo ya ki office trikam ki repair hapo riboy district yon kam ga jing trilang namar kata I wish all the best namtak office ke pathamai berkumju ru na kapta ki issue ki babun ki bagina sim ki por ki banwan na kaliang ni knong ki kwan ni tri rekan kan na gum tak di montoy jong ki pai ba na snong jong ka them ri hoi ni berdoa somberkan dari si ada si ai yang jingkit teman kor pathamai lagi nongkit kam pathamai bat ni sem lapor ke jengalam jong personal pathamai ngabi sedap jingkir ko yung arar kung saan makalo kung malalay ng actually patulong advisor minta at yung doon ng kat yung MLA yung bon but yung grup si Bedanani sila nag-create sibon kini kam nga ng Muslim su mulai ka Riboy Darbar kada ka platform kabade yung adong Riboy nado pandani but kaya teng sekretary makir lentri ke baik makelan ke jauh step ke jauh thai ngai teng isno benkelon lagi kesan ayu ba je trestom khun samla ki long kmi batini ba deni kan lama jaga Riboy Darbar kadang bat kanang mi lo adi sungai pakai je wai yo mulung jo dong Riboy waron san Riboy cham gari jonga janjar ngam pa jo phong per eden gari kalong kumta ni boleh berkuih kan dong Riboy dari yang trestom macam ni yang kibril berdondur donsur tibriu tiblay hak bersyakir yang hari berjaya beri dulu hak berkuih boleh ni ada yang berkuih yang langsung senang berani ada yang berkuih ke sarkar jongi naduk mensuatu mutabak ya teng yang kena Riboy ke jongi but ngasim kena kabu kumu ciwa besar jongka Riboy Darbar bagi kentu ya ki barok ke nong snom agi raj jongi agi sardarship ki jongi ki hima ki jongi bakira ki hima jong kito ki don na ko ka ri ke pne jagong Riboy mungkin semua banyami mani simtika ya kena ka jingpang covid ke bamenta ka bangilang dewan asip sibone ba ka jing lab jo ka jing sha jo ka pertai ki scientist wala ba ka jing tika kalong kalat banyeda yang ru ka Riboy Darbar ngila penonggi seminar ngila penonggi jengelang lagi yang ketu ya ki rengba raj ki him same raj ya ki sardarship begitu ki hima ki bede apa dong Riboy makin ya corporate banges kam bakane ke Riboy Darbar kami kan nyaya le bani ba ke dong Riboy kadai ke ba ya bu jadi denjat jong long shoman so kumjuru ya ki wan sawan in bude ki ngai ke blai sen ba kumjuru ni kepada pi kumki media di belawan nane di long kawai nanti di kawai ni link ke lain pentriang ni ke development juga sarkar baju isang barok ngai kublai bayadon nane bangeskan kubor jong European island ke jikentu ya ke dong Riboy jongi pada jelai barok kawai mini budlem di kendon jong jai saprang bar nginum saden in kiu saprang kublai sibon bar ngi lupa kawai pat sini kublai